Karbi Lo Charli Asong Nihang Rongkethe Aro lapen Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee atum pen paterpi ponsi ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi katalon pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Thangthang niphai isi arni Nihang Rongkethe pathu aklam along ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi talondun. Adap apor lama kangthur aphi kapathu parongro sonsuri kachevung pinso arloso atum kachepate padosi puthot rat ameipi ta padoponthu. Rat ameipi along Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee ameiphu Rohit Terang pen kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen local MAC Johnny Timung chetongdun. Patirpon Karbi Sengkan Kimi ketalon along pini dak nangtum theklonglo lapen nonke ko-an lo je rongbe rongthak pen ko-an lo kedo, sorkari sorkar gaonbura pen chenglok, rong asar, longri asar, anta me dak bang pen sarpo asar pen chenglok, soman chipi tian tame ning arong chipi dak chengloklo, ning aronglo. Lasi laso celebration committee chorolo lapen ke dak pen masi nonke social media akai pinak bosi dak pen pinan chethangpo je Karbi atum ta Thangthang rit lang pu pen bangso itum Thangthang chiklo rit kelanglo, je ni pining ani Sengkan apharman constituency rit aphrang lasonsi nangchenglo je kopi keklem pensi nelitum pining aningkan cholongpo, laso pensi rit langpo, laso bai tonamsi Thangthang mane itum ke February chiklo 1 tarik pensi itum ke Karbi atum ke Sengkan Kimi talon ningkan kimi lasi pining a-Sengkan Kimi laso paithang along pen pini aningkan latum ingdeng pho chenglo. Lasi kevangji lang arni latum langse paithang ponthu pu ning thelo, lasi laso me-olo, laso sai kedeng abangke je pini Karbi Anglong atok ano tame nonke charlibom chinibomlo je itum aningkan kimi ke areng kelok tame January 1 tarik pulo. Assamese, Bengali, Nepali atum ke Bohag atum ke April chiklo pulo. 14 me chenglo. Ilitum abangke February pen pulo, si nonke February 1 tarik lo pulote Karbi Sengkan Kimi lasi neliphan ta neli non as a council along neli mate neli MAC aphan neliphan ta along nangchetongdun nang wish lo je officer pen chenglok je pini arni abangke February 1 tarik abangke Karbi atum ningkan milo. Lasi bang akhai atum neliphan nang wish lo je happy Karbi New Year pulo. Lasi ning charonglo je Karbi atum ta Lumbajong ta homosti along mane jubat pen chenglok khei kangthim elam MAC ki akhai pen chenglok. Laso ajoine pensi diang thek chelonglo. Lasi lapen ilitum along laso aningkan kimi talon along nangchetongdun thu ilitum kachinghon nai, ilitum akorte je ba ani mutu kachetu kacherap kachetu non lammet lamchong kacheton mate dak theklonglo. Lasi ning aronglo. Lasi lam lasi neli kevangji lang arni tame lam si Karbi atum aphan anong anam pen akhei thang pon aphansi neli angno arnam angno hirjume. Phapangjang aluhi aman pen Longsing Teron, aluhi aman pen KSA ameiphu Thangsing Timung, ex BLCC chairman Babu Sing Timung anparta penang an manpeng kedo atum chetongdun. Lapen Karbi ningkan kimi pu amen pen Karbi kecho ason, him pen chenglok ason ason selam pen paklangsi aluhi atum aphan pachodun. Aphi thu arni kangsam apor sarpimar atum football kachepate ta padopon. Anparta ajo apor lun kan amalin ta padoponji pusi Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee akongchunbang Biru Sing Timung pen than pachinipon. Pini nelitum kachophapon aluhi sarpo MAC sir Johnny Timung ta alangli ningjeponlo. Te ilitum Karbi atum ke ako ke calendar ave pusi. Halaso ilitum arkoi Thangthang lasonsi pachiniponlo je Thangthang ke ningkan kimi lehok bonang pusi. Nelitum ta non ove nelitum ta lapen kadokave Karbi do-an ta Thangthang kari si. Anute Karbi Sengkan Kimi pusi papon. Te Thangthang achiklo henlo. Ritlang achiklo. Lasi ladak mane ilitum pangcheng pon nang, laso ningkan esek ilitum keklem kedamji. Lasonsi keklem kedam nang ma pu pangcheng achiklo lo pusi papon. Lapen Pini party ta nelitum party ni party pon angdeng angkun dun ko, labang ke Sonsiri kachingthoi, Sonsiri kachingthoi ko, kita semua nelitum party ponlo. Lapen pini abang ke mai along nelitum pon Ari Sarpo aman pen MC sir Dori Timung, lapen abang pen aku apon sir Longsing Teron, alangli ke Karbi Language along director lo, lapen Karbi Student Association Central Committee pen sir Timung, alangli president sir, alang pen tonglo, lapen dak nelitum Rongbang Timung, lapen Nihang Rongthe, Rong Sar, so, masa, lapen Rangke, lapen social worker, lapen TV, lapen po purun, pe purun, ota, labangso amei along nangchetonglo, labangso amei along, nelitum, pining ningkan, kosonsi, pi keklem si, nelitum, kachingthur thai ma, lahai, hai, si, nelitum, chingvaipo. Lapen laso along nelitum ningkan kimi alun ta nelitum kangkipon do. La, laso alun ketok abang akhai Sonaram Bey lapen Johnson Kro, lapen ape oriti lapen music ahin ta, ahin abang ke Christine Teron sir alangsi ponlo. Lapen laso along nelitum pon ning bang akhai ason Bihu ahut ketha kecho, Bihu ahut ketha selampo, ketha kecho, aluhi dampo. Lason apotsi nelitum ta pining ke paklang ponlo, nelitum aluhi kechopha atum aphan, Karbi atum keklem ningkan isi chitiki aso alamo. Lake nelitum Engthe aduk ahin do, lapen Remalu pu ahin do, Remalu pute English pen English ta pu, lapen Barok ke Ragi ta pu, laso ahin ta nelitum aluhi atum aphan pipon-ik, isi refreshment lapen nelitum Arul Pharkong, lapen Karbi atum Arul ta ri along ke, labangso plan konsi lata, so nelitum pon lapen sa ta nelitum as a traditional way, Langpong pensi nelitum sa ke-er ta ponlo. Lapen laso amei, laso public meeting dojate, mo arni kangsam nelitum ningkan amalin doji. Lapen laso ningkan amalin along abang ke patumi nongve audition along komat ma aphansi ke-select pon ma, non pining ave abang ke final round ko, labang ke lasi pining pini arni, Thangthang tarik 1 arni ke, laso ningkan amalin pensi, ningkan amalin program pensi nelitum